Croesawu ymwelwyr yn bwysig yma, a chroeso i bawb o bobl y byd, wel, y byd hwn o leia. Ond tybed sut fath o groeso sydd i ymwelwyr a ddaw heb wahoddiad, heb ddime i wario? Ymwelwyr sydd yn mynd a dod heb aros yn unman. Y rheini sy'n diddori ac yn cadw cwmni i Dic Harris, sy'n ffarmio ar fynyddoedd y Preseli. Dic, mi rydych chi'n un o'r bobl hynny sydd wedi gweld pethau rhyfedd a phethau prin yn y lle yma, yndych chi? Wel, dwi'n gweld sawl peth ychwan, ydw, ydw. Pryd dechreuodd y, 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 y gweld 'ma yn eich hanes chi? Wel, uh, wen i nôl o'r ddeuddeg blwydd oed o'n i. Mm -hmm. Nôl yn 1943, wedi? O'n i'n gweithio da Ron Stevens, helpu Ron Stevens treino cryllod, o'ch? Mm. A o'n i'n treino cryllod 'ma, cryllod o'n i ar, ar y dwylo, ar y maneg, yn bwydo. Yeah. A o'n i'n drychu nôl dros y sgwydd nôl ar, ar y mynydd gochel, efo'r Americans 'ma, pan o'n i'n treino. A clywes i sŵn cyfan yn crynu'r drain holl ac lawr. A drychais i lawr, dyma ci du yn dod lan. Dwch darna, ci blywog, coesau hirion ag e. A gwyddor Ron Stevens, dweud, frighten the dog away, Dick. Mm. A dyma fi'n man, whoosh. A dyma fenyw ddu yn dod lan. Fedrwch chi roi disgrifiad ohoni mi, Dic? Yr fenyw fach ddu 'ma? Mm. Wel, dath hi mas, gododd hi lan, ch'wel. Ci oedd hi dechrau, ch'wel, ci du. Gododd hi lan, dillad duon byti ddi. Shoes duon a thradi, a we dwylo wedi cael rhoi mewn fel hyn, ch'wel, fel maneg 'ma. Hat du a ffynnu, a we gên hir fawr 'da hi. Gwmed llygwyn a llyged duon. A we gên yn mynd nôl dros ei ysgwydd hi. A dwyddant, a lle oedd hi'n cerdded bant wrthon ni. A drychu bant, a e'n smile ar y gwmed, ch'wel. O'n i. A mas Ron Stevens a fi'n dilyn i. Mas rhoi'n fwlch bach trwy'r ardd fan hyn, ch'wel, a lawr ni'r ffynnon. Glin i'r ffynnon, a gollon ni ddyn y ffynnon. Ie, ie. Ai dyna'r unig beth welsoch chi'n blentyn? O, nage, nage. Wel, wedyn, blynydde'n dod wedyn, ch'wel. Ie. A ni gatre wedyn, o, gas ymlaen fyna. Fod lawr yn uh, youth club, neu Young Farms Club, beth o. A o'n i wedi gatre wedyn ag yn beic. A bysa'r dywyll, ac, a gole garbet wedi fi, lamp garbet, a, a ti'n meddwl sy'n mynd eitha o'r, a cyfan mynd eitha tywyll. A weles i cyfan yn gleio ymlaen i. Darfa ddynion yn dod. Erbyn. Dyma fi stopo hyn, a doeddwn i'n rhoi un gos ar clawch. Angladd oedd hi. A o'r coffi'n yn aur i gyd. Ar ben y coffi'n o tair hat ar ben y coffi'n. A oedd dyrfa ddynion yn dod. Dillad duon yn nhw, a gwmydyn nhw eitha gwyn i gyd. Dyrfa yn nhw'n dod. Mm -hmm. A pan mwyn just yn pennu, o'n teimlo gro, gwres yn yn ôl yng nghorffi. Ac ifan dechrau gwleio ar goled yn ôl ar y beic. Anwar i full legs o gatre, a mam ar llawr. Mm. A wedyn wrth mam wedyn, beth ydy gwir? Safio ti reit, meddai, bod ti mas mor hwyr yn nos. Fenyw ryfedd ac angladd. Be arall, Dic? Wel, weles i, di flwyddyn nôl, ceffyl gwyn mawr. Yn dod lan trwy'r ca. A cles i sŵn ceffyl yn dod, a dryches i lan am Cwm Siarpin ffor'na. Dryches i, ddim byd o, dryches i nôl, a mae ceffyl gwyn mawr yn dod lan tu nôl i. A geffyl. Gwyn i gyd. A bachan, bachan mawr ar gefen e. A hwnna disgleirio o wisg o arian wedyn 'ny. A 'na fe'n paso i bo fi. A stepes i nôl fyna a dynnes i hat lawr iddo. A paso, a wa dager, ma dager fawr o dan ei fraich efo ni. A honno'n rhwygro'r ddaear pan oedd e'n mynd. A wa'r coes yn troi nôl. A dyma fi, wen i'n ddilyn, ddilynnes i e, a wa'r coes yn troi nôl. A lan, lan yn y caf yna, mae Celts Camp yna, a mae ffynnon yn oes e. A ddilynnes i e lan, miwn i'r Celts Camp yma, a i'r ffynnon. A dyma tarth yn codi mas o'r ffynnon. A dyma'r ceffyl ar fin mynd lawr, o'r golwg sydd o lawr y golwg. Golles i fi o'n yna. Felly, math o fenyw fach a'r march a i, i, nôl i'r ffynnon? Do, waniaeth ffynnon, ch'wel. Ie, ie. Waniaeth ffynnon. Dych chi hefyd yn ddyn y tylwyth teg, Dic? Wel, dwi wedi gweld nhw, do. Wedi gweld nhw. Do. Yn fan hyn? Ydw, yn y nant fach draw fan hyn. Yn afon fach draw fan'na, ch'wel. A o'n i'n mynd lan ffra un rhaf weddi, bore, wyt ti saith gloch yn bore, weddi. A clywes i ryw sŵn bach. Yn gwi, wi, wi, rhyw sŵn bach fel 'na. Dryches i. A dio, dyna'r lleuen nhw. Ar y goeden, yn rhedeg, yn jwmpo un o frigyn i'r llall, ch'wel. A o'n nhw'n hongian, a rhedeg a siaso gili, ch'wel. A phan welon nhw fi, ethon nhw tu nôl y goeden. Ath cyfan o'r golwg. A golles i nhw. Mm -hmm. A sbel fach ar ôl ni wedyn, y cwpl wythnosau ar ôl ni rhywbeth, o'n i'n mynd lan ffraweth a clywes i'r un sŵn. Ond wedyn man, yr afon fach 'na. A o'n i, yr afon, o'n i ar bancyn fach 'na, o'n i'n drychu lawr yno. A lle mae rhai nhw yn golchi gwmydau yn, yn y dŵr. A lleill yn chwarae wrth i'r coeden. Oedd 'na, oedd 'na rywun yn eich teulu chi yn eu gweld nhw? Blaw chi? Wel, wel mam yn gweud stori wrthon ni pan ni'n blant. Ie, ie, ie. A diw, o'n i'n gweld diawl yn gelwi. Fach la. Gredu, chi ddim, o'n i'n credu, y blant ifanc, blant bach yn credu. Na, mam yn gwinio a gweu lan tan a ni chwarae drafts, liwdos a fach la. Credes i ddim, ond credes i pan weles i'n hunan.